Nā, ko tā te karere i tēnei rā nei, he whakahahaki i ō tātou whakaaro, i ō tātou ngākau ki te Ariki nui, ki a Tumu Te Heuheu, e tangihia nei e tātou katoa puta noa i te motu i tēnei wā. Nā, ko Maketū, koia tēnei ko te wāhi i ū mai ai te waka tapu o Te Arawa 1000 tau ki muri. Anā, ka puta te pepeha, mai Maketū ki Tongariro, me te mōhio iho, kei te pūtake o te maunga o Tongariro i tēnei wā nei, tō tātou Ariki a Tumu Te Heuheu e takoto ana, e pōhangahangatia ana e te marea. Kua tae atu hoki tā tātou tangata a Pōtaka Maipi ki reira, nō reira me whakawhiti atu tātou ki a ia. Pōtaka, kei a koe te wā. Tēnā koe te manahau āe kei Tūrangi tukua ahau i tēnei wā. Kei Waihī te tūpāpaku nei te ariki a Tā Tumu Te Heuheu Tūkino Te Tuawaru. Otirā i te ahiahi nei i tae mai te waka o Te Arawa ki te tuku mihi ki runga o Ngāti Tūwharetoa. Oh, arā, nā runga i te āhuatanga o te, te kōrero mai Maketū ki Tongariro, ā, me tae mai ka tika, ā, tērā, tērā kōrero, ā, herenga ā-whakapapa, nā Toroirangi, ā, tērā kōrero tērā, ā, ka mutu, ā, ki te whakanui i te tangata nei, te tupua nei, te ariki nei. Ā, koia tēnā kua noho nei hei pou mō Ngāti Tūwharetoa, ka mutu mō ngā kaupapa nui i whakaharahara i ngā tau e hia kē nei mai i te matenga o tōna pāpā. Te wā i tōna, o tōna pāpā, ā, ko Te Ātaarangi-kaahu, ā, ko Te Reo Hura, ko rātou te tokotoru i, i whakaaweawe, i whakakotahi nei i te iwi Māori ki te karo i te ngau o te kōpaki o te Karauna i tērā wā. Mai i tērā wā, ko Kīngi Tūheitia, ana, ko tēnei o ngā tupua, tēnei o ngā ariki kua kawe haere i ngā āhuatanga o te ao Māori kia whakakotahi i te ao Māori. Ā, me pērā ka tika, ā, i konei au, i Ngāti Tūwharetoa au, i te wā i tukuna atu ai e tōna pāpā, ā, i a, i te maunga, ā, ki te motu. Engari, ko, arā anō te pātai, he aha te pānga anō ka hoki mai ki Ngāti Tūwharetoa? Karekau. Ka mutu, kua noho mōkai nei a Ngāti Tūwhare nā runga, Ngāti Tūwharetoa i tērā, i tērā whakatau e hia kē nei kua hipa ake nā te ngoikore o te kāwanatanga ki te whakanui ko tāna i whakatakoto ai ki mua i te aro o te kāwanatanga, ki tana pāpā, tāku e kōrero nei, i whakatakoto atu ai ki mua i te aro o te, o te kāwanatanga. Ināianei, Kua roa ia e tatari ana, ā, tae rā anō ki ngā rā tata kua hipa ake, i whakaputa i a ia tērā kōrero i mua, arā, o tēnei rā. Nō reira, he mea nui tērā, he tohu i whakaaro, e, e, he tohu e kī ana, kua roa ia e whakaaro ake ana, ā, te ara, ā, kia hoki mai, ā, te mana, ā, o te whenua, o te maunga ki roto i ngā ringaringa o Ngāti Tūwharetoa. Ā, mō te Ariki nei, ā, āe, anō nei he hūmārie ko ana kupu, ā, he iti, engari he nui tōna mana. Ā, koirā te pai o tēnei, tēnei Ariki o tātou. Ā, ka haere mātou ki ngā hui nui, koia tēnā, ka, ka tū hei, hei pou mataaho, ā, mō Tūwharetoa, otirā ia mō Te Arawa katoa. Ā, nō reira, tātou a Te Arawa kua tae mai ki te tangi ki a ia. I a mātou e, e, e whiri ana ko wai ka whakakī te whāwhārua i waihotia e tō tātou Kīngi, i a Te Ariki, tā Tumu Te Heuheu te mahi nui ki te, ki te ui atu ki te iwi ka tū a Ngā Waihono i te pō hei Kuini mā tātou. Ā, i roto i ana reo ka rongo au i te tino āmaimai ōna, ā, kia puta ai tērā kōrero ki waenganui i ngā iwi o te motu. Nō reira, arā kē te mana nui o tana tūranga i roto i te ao Māori. Tēnā koutou Te Arawa waka, koutou kei te haere mai āpōpō hei te Rāhoroi me te Rātapu, koinei te wāhi o Tūrangitukua, koinei ngā pahi ka kawea ake i ngā iwi ki runga i te marae o Waihī. I te ata nei i tae mai Te Tai Rāwhiti. Te haramai i tēnei rā, he haramai i runga i te aroha. Ā, nā te mea ko Tūwharetō tētahi o ngā iwi, ā, i tautoko i a mātou o Ngāti Porou, ā, i te pahūtanga mai o te āwhā nui a Gabriel. Ā, ko te tamaiti, ā, a te rangatira nei, a Gerard, ā, i, i whakarere i tona pereina ki roto o Ākarana, te mau atu i ngā taputapu e ora ai te iwi i te wā kāinga. Ko taku wā tuatahi tērā i tino rongo i te wairua o te whare ariki. I reira anō te kāhui ariki, nō reira i rongo i te hohonutanga o tēnei me te Māoritanga. I runga anō i te āhuatanga ki waenganui i ērā whare ariki, ā, me te ātaahua o ngā kōrero i puta i runga i te pae. Ā, ka mihi ki a Tūwharetoa, ā, ngā rātou whakaritenga, ā, tae rawa mai ki konei ki Tūrangitukua me te manaaki i a mātou tae rawa atu ki roto o Waihi. Ā, ka mutu ko Ngāti Porou tēnei i whakaeke me ō mātou rahi o Te Tai Rāwhiti. Ā, mātou karangatanga tētahi hāwhe o Te Whānau-a-Apanui i whakaeke i taha i a mātou, ā, Te Ita ngā Hauiti ki roto, Te Ita ngā Maha ki Rongowhakaata, Ngāi Tāmanuhiri, tau rawa atu ki tētahi Ngāti Porou ki te tonga, ngā, ngā Ngāti Kahungunu o roto o Wairoa i piri mai i a mātou, ā, i manaaki, ā, piri anō hoki mai ko te, ā, tumutumu whenua, ko ō tātou rahi o Ngāti Whātua Ōrākei, tanu i ta rātou tangata i tae nei, ā, tētahi tira i tae mai ki te rā nei, ā, i ngātahi ai tā tātou whakaeke ki runga, ā, o Waihī ki te tangi, ki te rurutu i ngā roimata, ā, mō te Ariki nei atu. Ā, he mihi ki a ia, ā, he mihi anō hoki ki a Tūwharetoa, e, rātou me tā rā, te wāhi ki a Tūwharetoa ki te whakakotahi, ā, i te iwi Māori i roto i ngā, ētahi o ngā tūāhuatanga o te wā. Ā, hoki rawa atu te, ki tana tipuna ki a Iwikau, heke rawa mai ki ōna mātua, ki ōna tīpuna, ā, ki a ia anō hoki, ā, ki a, ki a Tumu anō hoki. Nō reira, i whakapūmau i ērā hononga, ā, i whakapūmau anō hoki i te hononga, ā, te hui o te 1856 i konei, i te hinana ki uta, hinana ki tai, i tae mai ai ngā rangatira o Ngāti Porou i tērā wā, i a Te Kani-ā-Takirau, i a Karauri-ā-Pāhura, ā, ka tōia mai ērā hono tātai o roto i a mātou ki konei, ā, kia rurutu i ngā roimata ki a Tumu. Ā, tēnā koe Scotty, hoi anō rā, kei waenganui au i ngā ringa raupā me ngā ringa wera o Ngāti Tūwharetoa nei, e tautoko ana, e hāpai ana i te kaupapa, nō reira, pēhea ngā mahi, mahi bro? Ā, mīharo rawa ngā mahi, ā, i te, i tēnei rā, ia, te pai katoa ngā mahi. Ā, pē, pēwhea koutou? Ā, mīharo, he wheako hou tēnei ki a mātou tokotoru, engari, āe, he mīharo e āwhi ana mātou i ngā Kui mā, koro mā, āe, mīharo. Nō reira, koirā te hau kāinga e āwhina ana i te kaupapa, nō reira koutou kei te haere mai āpōpō me te Rātapu, koinei ngā ringa raupa hei āwhina i a koutou, nō reira, tēnā koutou, kei a koe te wā, Scotty.